Bunaíomh KD Autoparts an 19 agus tá service trí Ghaeilge le fáil seo ó hain. Tá an go leor customer isteach a bhí mar go mbeidh chun Gaeilge a úsáid agus i glacadh agus a labhairt. Glacadh páirt nGradam Sheosaimh Uí Ógartaigh don chéadúir a 2008 agus a rís 2009 nar a deireadh lein an chathair mindial a bhaint amach. Agus ó hain tá muid déanann 7 níochail gcuid freagrach a lig i dhéanam ráthangach agus tacaíocht agus sin agus choras fón agus sí vidalín tá sé lig ráthangach mar go bhfuil muid gur an Ghaeilge scape agus sprága agus choir cinn. Tá Gaeilge go leor dar customary agus is breáileocht seach agus an méid Gaeilge acu úsáid, mar féidiríocht seach bliain siad suasairn agus bíime de leir Gaeilge le ar fón. Tá service seachad a chain freisin agus tain an bheanamachcha chun chola lá, scatí ráhar sa lá agus tá Gaeilge go tomaní agus is breá le muinte chun agus ar customary an gnáíanana leis trí Ghaeilge agus le héanana just a siúpa. Agus freisin mar gur chathair ráthangach í Gaillimhe is brálinn samid brodul bheith non-service trí Ghaeilge chur ar fáil.